Nambol SC Manung Chana Ladiba, Chingfu Road Ki Sarukama Odiba, Leimapokpam PSC Tagi, Wahin Kuman Fawagi Lambi, Sembidaba Mayota United Development Committee, Leimapokpam, Confirm, Apunba Maira Paibi, Leimapokpam, Amadi, Leimapokpam, Confirm da Ladiba. Club Singapore Khosam Naraga, Sindunangasi Leimapokpam Bazaar Wakat meefam Phamkhre, Wakat meefam Aduga Mari Lenana Apunba, Maira Paibi, Leimapokpam gi member Maibam, Sardana Fongdo Kibada Lambi SC Kuina Sembidaktaba Nungzunungsa Thada, Laikom Lengangna Chatpa Yadaba Aduga Atay Matamdana Ufulna Maram Oiduna Lambi Asigi Nakyet the Ladiba Yumsing, Makal Kayagi Laina Naba Hurakle, Loinana Lambi Asida, Chatok Sasin Tauriba, Mioikaya Awaba Mayuk Nadi, Maram Asina Lakliba. Tang Taramari Fawagi Manungda Mari Lenabasingna, Mideng Changbiduna Lambi Asi Sembiu Karigumba Lambi Asi Sembiraktaba Tarabadi Leimapokpam confirm the Ladiba Prazam Yu Singna Yumthong Gudingi Paisa Kaina Duna Lambi Asi Semlagani Haike.